Bon, azul fell-awen, ihi srid si temdint n Nanterre, plus exactement si lconsulat n Lezzayer. Voilà, mačči ɣer lvuṭ i d-nusa, mačči ɣer lvuṭ, mais bon, apaspur biométrique. Sma akken qqaren, wac xas-k ya Bni Ɛeryan, ini-as lxatma. Acu ixuṣṣen Lezzayer, d apaspur biométrique. Ayen nniḍen akk ur ixuṣṣ ara. La le chômage, la l'insécurité, rien. Acu i ten-ixuṣṣen, d apaspur biométrique. Ur ad d-iffiɣ, tsuṭi fell-as Lezzayer. D ayagi i ixuṣṣen, siwa apaspur biométrique. Lmuhim, voilà, nekkini usiɣ-d ɣef 6 n ṣṣbeḥ, nuit blanche, ufiɣ-d une centaine de personnes devant moi. Aqi tura 7 heures moins quart akkagi. Il y a au moins 1000 personnes, la queue interminable. J'ai pas osé de filmer da kina parce que les familles, imɣaren, timɣarin. Mais bon, acu awen-iniɣ, wala d yab, yeɛni. Icbi Rebbi. Lukan kan, yeɛni, apaspur biométrique-agi, iha, tebɣam ad teddum akked lweqt, tebɣam ad tecbum leǧnas, mais tella yiwet lḥaǧa xedmen-tt akk medden, les pays développés, même les sous-développés, sexdamen-tt, tagi qqaren-as arrondez-vous, aytmaten. Arrondez-vous-agi, zeɛma ad ddmeḍ tilifun, ad tessiwleḍ, bonjour monsieur, bonsoir monsieur, d acu teḥwaǧeḍ, d apaspur neɣ d acu, ɣef acḥal tesɛiḍ lweqt, ɣef 12 neɣ ɣef 2 ad d-taseḍ, voilà. Lukan kan txedmem tagi, aytmaten, avant apaspur biométrique-agi, arrondez-vous. Organizit iman-nwen bac akkenni ad txedmem lecɣal s les rendez-vous. Parce que akkagi aqi-aɣ nɣayeb les animaux, wala ad tsetḥiḍ, ad ttnezzihen akk leǧnas fell-aneɣ. Wala d yab. Mazal-iken ad teqqarem one, two, three, viva l'Algérie. Bref. Mais pour le passeport biométrique-agi, aytmaten, c'est une manipulation, icbi Rebbi. Faut faire très, très attention. Biométrique-agi, ansi d-yekka, icbi Rebbi, bio. C'est un truc génétiquement pas modifié. Donc, aytmaten, lukan ad d-teṭṭfeḍ, par exemple, Michael Jackson, ad t-id-tweṣfeḍ di tafat, ad d-iffeɣ d aberkan. Donc, faites attention, surtout kemmini neɣ keččini, ma txedmeḍ la chirurgie esthétique, s upaspur biométrique-agi, ad d-ffɣen akk leɛyub-ik. Qqimet di lehna d lxir, ar timlilit, ma d nekkini, souhaitez-moi bonne chance parce que nuit blanche, ad sɛeddiɣ une journée noire ass-agi daɣen. Saḥitu.